Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah pakor behentá cúkur, ocimana tarif. Allah rahám gorí diya gorí onorár muntú uggúa bicí kimoti bidiyo loiyóre aigí. Fura Ruáingga zati duniyar kuno kuno asé dé báiyain ókkol, fottí ekzonor dilor mazé guzoredde, añárar cánti ke hári giyói, keéngoillé añára cánti gán faiyúm. Añára keéngoillé añárar decó faiyúm, cánti faiyúm, duniyait ó cánti faiyúm, moronor baade jonnot ó faiyúm. Emme hoódde óile onorálla uggúa bicí Kuráne pakor uggúa ayat loiyóre házir ówa giyé, ar uggúa dháhattún Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis córif raikkí. Aziyar bidiyo ibá onorálla buliyóre 54 bosór báfiyóre onorálla bidiyo ibá loiyóre aiccí dé. Bái beradar ókkol, onorá zará bidiyo ibá lottáiyo, onorár hañsé ekká rikuwes tákibo, fura duniyar mazé asó dé Ruáingga bái beradar ókkol, tuñí zodi faiyó dé óile e bidiyo ibá hámaka ar uggúa báiyoré, yíantu cíyar hoilé ekká deikká niya, cíyar ziyántu asé yíantu sip mariyóre ar uggúa bái beradar ókkolore, zedún fura duniyar mazé musolman báiyain asé, Ruáingga bái beradar ókkol, foóñsa diba buli ená acá tamanna gorír. 6 bosór báfiyóre onorálla bicí hoctho goríyóre bidiyo ibá loibolla buliyóre, aníbolla buliyóre boóut báfa sinta goijjí. Kuráne pakor uggúa ayat, bicí azimuccán ayat, zibáttun añára buzí faijjúm keéngoillé añára cánti faiyúm, kiyólla buliyóre añárar cánti yían hári giyói. E hotár moudu loiyóre onorár muntú báiyain ókkol bidiyo ibá loiyóre aiccí. Allar waste tuñí uggúa musolman ói tákile ar Ruáingga bái ói tákile, tuñí bidiyo ibá hámaha bec bec báiyaindóre cíyar gorí diba. Ar Islamic Experience Pro mazé tuñí añárar fúañti join ói diyanolla buliyóre tuáñre tehe dilor sáte cúkuriya. Bidiyo ekká lamba óileyo asté diri fúna foribó. Ekkán jinis añí onoráttu bicí sair, yían óilde ki, onoráttu maf saiyí, cúruttu lota kiyólla fítanar douror mazé bidiyo loiyóre aitó mone nohór. Tóu bola zuriyóre nizor koumor muhábbote e bidiyo ibá 54 bosór báfiyóre onorálla loiyóre añí aiccí dé. Táke añárar cánti gán keéne fíri aibó. Allah pake Kuranor mazé añáráre hoói diyé, kintu añára nozanór harone añáráttun e fonjottí edún dukkór mazé, muctakor mazé tulá foredde. Yáyo zodi añára zodi Kurane pake zendilla hoiyé, onorálla ze ayattú pec goijjí, ibá buli noó cúdu, Kurane pakor mazé zaga zagar mazé Allah tabaraka wa taala fottíkkán hákom añárálla di raikké, kintu añára nozanór harone aziya añára afosot mazé cánti hárai felaiyí dé noó cúdu, moronor baade yó añáráttun ódode jahannamot za foribó, soli de endilla gorí solat tákidde óile. Héntoile aziyar bidiyo ibá hondilla zoruri óibo, etólla buli onorá lamba gorí hotá iín hoó giyé. Toi age fore cúrur mazé añára Kurane pakor Ale Imranor 103 nombor ayator mazé Allah tabaraka wa taala ki hoór, e hotágan añára agottú zani loiyúm, agottú Kurane pakor ayattú foriyúm. Yá baade Kurane pakor ayator mazé ki hoiyé dé yían sai baade, ar bidiyo olar bonnani óman last tok saiyúm, tuñí duniyar mazé cáyed óito fare házaró bidiyo saiyó, kintu endilla gorí uggúa tuñí tuáñr kolofore, tuáñr jisimore tuñí buz di faro dé héndilla uggúa Ruáingga zatiye endilla uggúa bidiyo loón no fai, zibár duara añárar cánti keéngorí giyói, keéngoillé aibó, ar hon surotor mazé añárálla buli cánti gán fíri ait fare hoódde yían añí añár zubanottú nohoiyúm, age Allah tabaraka wa taalar Kurane Mojidor mazé hoiyé dé hotágan añára age zani loiyúm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الآية. Allah pakor beci niyamot añárálla ei ayattú foóñsonor mazé, ei ayattú borabor zodi añára mani dóile fura Ruáingga zati cántir mazé foóñsi zaigói faijjúm, ocántittú nili zaigói faijjúm. Ayattú óile sai, واعتصموا بحبل الله جميعا. Allah tabaraka wa taala ei Kuran pakor mazé hoódde, tuáñra beggúne miliyóre Allah taalar rosíre mozbutir sáte dóro. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Tuáñra afosor mazé juda juda noóiyo. Musolmanolla buliyóre ei ayat foriskar fosatottú basonodde, kuffare añáráre kiyólla añáráre hámela gorí farer? Kiyólla Allah tabaraka wa taala hoódde, onorá forok noóiyo, juda juda noóiyo afosor mazé, ولا تفرقوا. Onorá juda juda noóiyo, táke tuáñráre ducmone hámela goríbo. Ehón añáráre gorér né? Foóila cúrut gorér. Ducmone hámela kiyólla gorí farer? Afosor mazé añára musolman báiyainde, musolman báiye ar uggúa musolman báiyer lói juda juda de tálla buliyóre. Endilla mani ettefak no de yíanolla buliyóre. Yá baade Allah hoór, واذكروا نعمة الله عليكم. Hóde onorá, mane, musolman bái, iman ainné de báiyain ókkol, Tuáñra yad goró añár niyamotoré, aññí diyé dé niyamotoré. إذ كنتم أعداء, tuáñra zeéñtte ducmon accíla. Tuáñra zeéñtte niki ducmon accíla, en mani Islam dórmo no aibar agottún, aiyame jahiliyotor mazé tuáñra ekzone ekzonore dekíle, endilla ek góror guru ek góror uçámba áñçi gile, endilla uñth áñçi gile ítar, ene tuáñr uñth añár uçámba káitte buli hoiyére endilla ulan haçi felaito de, héen ekkán thaim accíl. Ei yiánor yadgari goró. Islam anibar age manúic beci ki accíl? Aiyame jahiliyotot endilla nizor zerfore nize, ene zerfa koi buli hoiyére meçi bútore gañri golai fela faitto. Aijja e zerfare honikka át dile de hóbor asé. Héndilla fuain cúaindóre yó. Hétolla Allah hoódde ki, tuáñra añár niyamotoré ki goró? Yadgiri goró. Kiyá? Aññí tuáñrare Islam dórmo yián foóñsai diyóre bái bái gorí di. Ar ki hoór? فأصبحتم بنعمته إخوانا. Afosor mazé ek báiyolla ek bái tuáñra musolmane musolman bái banai di. Ek báiyore ek bái dekíle muhábbot lage, endilla aññí banai di. Endilla tuáñra kiyót accíla? وكنتم على شفا حفرة من النار. Ene tuáñra eggúa ki accíla? Jahannamor gañrar kinaror mazé accíla. En niki tuáñra Islam dórmo kobul no goitté tuáñra beci hórafit accíla. Ene, فأنقذكم, tuáñrare híntu aññí ki goijjí? Ene, basai loiyí, منها, usse, us gañra asé. Yáni zibáye ze gañrar mazé añára accílam, híntu añárare basai loiyí Allah tabaraka wa taalaye. Ene, etolla hoódde Allah tabaraka wa taalaye, كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Hóde endilla, ene, aññí onorálla buliyóre, endilla zará añára musolman báiyain así, hítaralla buliyóre Allah tabaraka wa taalaye waze dolil, take añára ki gorí fari? Hedayet apto. Allah taalar ayatoré, ene, take añáralla buli añára ki gorí fari? Ene, hedayet yapta óibolla buliyóre, hedayet faibolla buliyóre. Báiyain, aró cúndor gorí buzí añára. Allah tabaraka wa taala hoódde, tuáñra afosor mazé musolman musolman juda no óiyo. Ar Allar rosíre dóro. Ehón hotá edde mein hotá óilde, Allar rosí hoódde ki? Allar rosí mani Kurane Pak. Kurane Pakore dóro mani, áte Kuran Córif dóri tákilam óibo né, zendilla añára zuwá dóri táki ehón. Zuwá gán foridde, fañs ottó nomás bad di, íba dóri táka no óibo. Yáni, Allar rosíre mozbut gorí dóro, Allah tabaraka wa taala e ayator mazé foriskar gorí hoódde, Allar rosíre mozbut gorí dóro mani Kurane Pakore beggúne mili zuli dóro, yáni córiyotor hákam zin asé inore tuáñra mili zuliyóre dóro. Take tuáñrare ducmone háwal gorí no fare. ولا تفرقوا mani tuáñra afosor mazé juda juda no óiyo, take ducmone tuáñrare hámala gorí no fare. Ban, ehón añárare ducmone hámala gorí farer né báiyain ókkol, no farer? Farer. Kiyólla farer? Afosor mazé añára juda juda ói giyói. Tóile aiyó, kiyólla buliyóre añára duk faidde, añárattú kiyólla cánti hári giyói de? Ze thaimor mazé añára Allah tabaraka wa taalar Kurane Pakor mazé hoiyé de hotá hín no manir, zedún goitté hoiyé de ham asé, fañs ottó nomás óite cúru gorí, iínore añára sári donor wajaye añárar cánti hári giyói de. Allah hoódde tuáñra cúdu añár Kurane Pakore mozbutir sáte beggúne dóro de dóro, yá baade hoódde afosor mazé juda no óiyo, en mani ek báiyolla ek bái, tuáñra ducmone ducmone gorí no soilló, afosor mazé buda bañdí, rosí bañdí, tara bañdíyore añár Kurane Pakore dóro, take tuáñra ki fán? Hedayet yapta ófan. Ehón añára ki goijjí? Foóila lombor, duniyait mazé así de bái beradar ókkol, añára sinta gorí sai, añára bála manúic hodún, hóraf manúic hodún. Ar añára Allar rosíre, yáni Kurane Pakore eri donor harone afosor mazé báiye báiye ducmon foida gorí félaiye. Allah hoódde tuáñra afosor mazé juda no óiyo, ya afosor mazé añára, ene Islam dórmo añáralla buliyóre foóñsai di baade yó Allah taalar, Allah nize baade hoódde, tuáñralla aññí ayat foóñsai kúliyóre boyan gorónor wajá óilde tuáñra hedayet faibolla buli. Ehón añára hedayetor zagar mazé gumraire etteyar goijjí. Gumrai hoódde ki? Allar hókum no manir. Endilla musolman haré hoó, ekkena gorí añára age zani loi. Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame hoódde, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Musolman hoóde uba, zibáye, ene zibár zubanottún, ene hátottún, théngottún, ze honó torika loiyóre areggúa musolmane hoctho no fa amon táke. Yáni tuñí uggúa musolman, tuáñr zubanottú, hátottú, théngottú ze honókkan jiníce areggúa musolmane tuáñttún eggúa thiañ ítattún luksan no de héndilla, héndilla zubane duk fa, áte duk fa, male duk fa, ín no fa foribó. Hoóde muhájir hakiki hoóde honnúa, uba zibáye, ene Allah taala mana goijjé de jinis ínottu basi táke, íbare hoó de muhájere hákiki. Tóile báiyain ókkol, añára musúlman hoi dabi gorír, hoó de musúlmanor uore kiyólla eto musibot? Allah tabaraka wa taala hoó de tuáñra afosor mazé bunda bañdí táko, ar añár rosíre mozbut gorí táko, Kurane pakore. Ehón añára ki gorír? Yían báfi sai. Añára afosor mazé ek bái óile ek bái ducmon. Eggúa musúlmane eggúa musúlmanore ehón dekíle, ene baás zon asé de, baás ki asé de, ezzonor gusto ezzon hoóñri hái fele. Ziañta insánor gusto hoóñri hái fele de manúic asé. Ín de aiyame jahaliyotor mazé no accíl. Báiyain ókkol, gom gorí kiyal gora foribó. Ín aiyame jahaliyotor mazé accíl de, ekzonor gusto ekzone hoóñri háil de, ekzonor mal ekzone háil de, ekzone ekzone zulúm goijjíl de, endilla nizor fuain cúaindóre dá nize gañri félail de, mari félail de, ziañta meçi bútore gola diyé, añár zerfua kiyólla ar zon loi zindigi goittó en hoiyére. Endilla, ítare gúru kiyólla añár uçán bái giyé, théng háçi félaiyum, entú gañitte en hoilé íba zobana aái giyé goi, ehón zobanar mazé. Aiyó, ehón fura duniyar mazé asó de báiyain ókkol. Onora añára ziyáñt así, yían mazé añára hoiddé, añárar uore ettór ocánti, añárar decán hárai félaiyí, añáralla bóliyore etó boro musibot ká, añára keéngoillé cánti faiyum, keéngoillé cánti faiyum, duniyar dabai beggún háisor, ocúd beggún háisor, kintu faida kena for, zeéñtte niki Kurane pakor gírar baare táki baade zotodilla ocúd háiba hoógoi, ze biyaramoré ocúd noódde óile, sára zindi bosór dabai gorí fade, thiañ bafor dinna, foicá beggúlun, zobin beggún besiyóre dabai hái fari fade, honódin biyaram gom óito no. Biyaram gom óito gile zagare dabai há foribó. Ehón añárar koumor bútore góille de yían óilde ki, meén hotá óilde fítana. Fítana yían zetodin fán no niyóle, hétodin fán kul duniyar dabai beggún hái faribá, honódino aram faita no, zeéñtte tuáñr zagare dabai noódde óile, tuáñttu óiye de gaa zor, tuñí gaa lamainor zodi ocúd hoódde óile, tuáñr gaa honódin gom noóibo. Endilla ekkán mesal duniyar mazé asé. Yó, añárar bútore fítana góille de, ek báiyor ek bái dei no fare. Kiyá? Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam, zibár nam fúnile sallallahu alaihi wasallam hoó fore, zibár cúaric fottí ekzonottú zorurot óibo. Eén uggúa nobi, híbaye hoitó saádde, "المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده." Ó báiyain ókkol, e Rosúlottún, mane Rosúle aró oinno oinno hádis óga, hádisor mazé bout dhoilla gorí ainné, yíantu endilla gorí ainné dé báiyain ókkol. Toi musúlman hoóde eggúa báiyottún ar eggúa báiye hoctho no fa foribó. Yá eggúa báiye ar eggúa báiyor gussogán hoóñri hái felódde íba musúlman hoó zaibo né? No zaibo. Éntoile íba addainna musúlman hoó zaibo dé. Kiyá? Endilla honókkán ciz mukammel no tákile addainna gánore addainna añára zendilla urufor mazé hoói, yó Allar Rosúle hoódde mutabek óile añárar zubanottú zodi ar eggúa báiye 24 gónta duk faile, ítar thiañ keéngorí mari hái félai faijjúm, ítare keéngorí zulumot félai faijjúm, ítar loi keéngorí hoijja di faijjúm, ítar foicagún keéne mari hái faijjúm, ítar tuká foicá óiye, íte kella ukuilla. Arekkán beci meén hotá báiyain ókkol, foórai no zar yían onorálla só bosór fán báfi ainné de yían meén hotá honnán hoibár ónor báiyain ókkol. Kurane pakor ayat ibá e óite asé, e fonjotti asé. Incálla kiyamot aiyé fán táibo. Meén hotá óilde, añára ek báiyore ek báiye, ek decitta ek decitta, musúlmanore musúlman, ek musúlman loi areggúa musúlman loi bái bái buli hoór. Kiyólla? Allah tabaraka wa taala ye Kuranor pakor ayator mazé yó hoór, tuáñrare afosor mazé bái bái banai diyé añí, añár niyamot loiyóre. Eén niki Islam dormo foóñsai diyóre añárare bái bái banai diyé. Ehón añára ene fosín kuillé, fuk kuilláre dekíle, íte Mok, musúlman, Borgua, Hindu falla hé entháre. Ítara eggúa musúlman buli entháre, baáz zon óire abar beggún no. Honíkkar bonnai goríbolla onlainot aiccé de bodda ókkol, báiyain ókkol. Onora saiyó, endilla fuk kuilla eggúa zodi fosín kuilláre dekíle, íte eggúa Hindu, Mok falla, Samma, Borgua falla, héndilla goríyore hotá estemal goré. Baáz kiyé dahá za de, ene ek faijjare ek faijja dekíle endilla thécaraiyóre hotá hoó, endilla fuk kuilla, fosín kuilla, Monduiya, Andainga, ene folana faijja, dosana faijja, ezzonore ezzone dekíle, ene kafer dekké fán goríyore zibá estemal añára gorír, íba musúlman, Allar Rosúle hoiyé de, ene musúlman eggúattún areggúa báiye duk no fa foribó, hoctho no fa foribó, átottú, théngottú, malottún. Ze honó torika loiyóre eggúa musúlmane areggúa musúlmanore duk di no fare. Duk de de íbare musúlman, fakka musúlman hoó no zaibo. Añára ehón beci duniyar mazé así de yían, ze ziyót así yían mazé añárattún niforot ekkán goli giyé goi, keéngorí areggúa báiye foicá lor, keéngorí areggúa báiye cúndor gorí hár, keéngorí areggúa báiye bála gorí soler. Ene ítare keéngorí dóngco gorí faijjúm yíanor fikir añára. Ene endilla fuk kuilla, fosín kuilla dekíle ene Mok dekké fán, Samma dekké fán goró. Endilla fosín kuilla, fuk kuilla dekíle, fuk kuilla, fosín kuilla dekíle, ín beggún musúlman no né? Te añára onora endilla goríyore zodi afosor mazé zodi alok ói giyé de óile, Kurane Pakor mazé hoódde bilkúl uldha. Kiyá Allah tabaraka wa taala Kurane Pakor mazé hoódde, tuáñra añár rosíre ki dóriyo? Mozbutir sáte dóro. Bihablillahi jami'a. Kiyá? Afosor mazé kiyólla dóra hoódde, wala tafarraqu, tuáñra zuda no óiyo, afosor mazé tuáñrare ducmone hámala gorí faribó. Ehón añáráre ducmone hámala kiyólla gorí faredde hoi faredde bái ókkol. Añára afosor mazé muhábbot muthó nái. Maincé muhábbot, ek báiyor ek báiyor muhábbot goddé yián bilkúl eri di félaiyé bái ókkol. Oná noóile só, ekzonor ekzon fáida hoódde honikka no sai. Ite keéne añáttu aró cúndor gorí duwá bát hár. Itaré keéngorí añí homai félai faijjúm. Itaré keéngorí hondin ki gorí faijjúm. Ene endilla ekkán hóraf hotá hoi faijjúm. E hotár fikír añáráttu táke de. Tóile musolman hoódde Allar Rosúle, zibáye eggúa musolmanottún areggúa musolmane duk no fa foribó buli hoór. Íbaré hoódde musolman. Tuba báñga musolman, addinna musolmanor uore Allar rahámot nuaiyé. Añára onorá dec hárai félaiyí de noó cúdu, moronor baade jahannamot za foribó, endilla zodi solit dóile. Alaiyazubillah, endilla honóggua maincóre no gorók, Allah beggúnore rahámot goríyere. Beggún kolma wala báiyain, tuñí ebbe endilla síra gorí hoódde né. Añárar bútore ettefak nái de yián Allah hoóidde. Zar bútore ettefak asé fán lager, íte sóiyi rastar mazé asé. Allah beggúnore hedayet douk. Kintu añára beci dure, córiyot loiyóre añára loi beci dure. Islam dórmo añárar bútore aksoriyot neeli giyói. Allar hókum zedún asé, híinore añára zodi dóri táki dóile, zendilla Allah tabaraka wa taala ye Kurane Pakor ayator mazé hoiyé, endilla zodi añára Allar rosíre mozbut gorí dóri dóile, hámaka, hámaka, añár dóilla, tuáñr dóilla manúic, 200-300 maincé, kuthi kuthi maincór, házar házar maincór mukabala goijjé, ziín onorá lamba thaim dóri fúni aiyór Allar Rosúlor zobanar mazé. Aijja añí edde tuñí, musolmane añárar abas yían, endilla hádisor mazé faa giyé, añárar abas zibá asé íba, musolmanor kolima walar abas zibá asé íba, ene Islam dórmor zibá kolimar abas asé íba, ene boddinor mucrik ókkolor, ene hókkot mazé, ítarattú dhoora forede hotá, endilla dhoora foittó, age age dhooraiyé. Ene ehón musolmanor háibot giyói, musolman nammó asé de cúdu cúkkurbaré thufi batádde de yá dahá zadde musolman. Sátta thiya bói accíla de, duanor cíçe cíçe gof ódde, ene fañs ottó fóroz nuwá seri di baade, hóu añár cánti ke gil goi. Hóde duniyar manúic beggún cúk cánti asé ní, Ruáingga zattún hóde zeçé zeçé hóde añçolla ti gaçe gil no háiba no uwa. Báfi só na, ze ze báfi só beggún añára fañs ottó nuwás, zibáye añár bídiyo lotto yó eggúa báfi só sai, hon manúice fakka gorí foijjó hontót. Eilla báfi só na, mobáil dóri boói táikke duniyar zedún bura ziníc asé híin sór. Endilla oçá háttú Kurane Pakor ayat fori fori fúnar, oçá háttú dawot der, oçá háttú hókkor abas der, iín beggúlun tuáñr bútore, ene, honóggua maincé zodi tuáñre endilla dawot dite gilé ar hoó tuñí táttu ar tinnán beci hoó. Zará bídiyo lotto yó iín hás gorí, beggúnottú ar añí eggúa beci gunágar, cóñço manúic buli añí acá gorí. Kintu iín zani fúniyóre ze maincé Allar hókum no manibó, iín munafek, iínor uore Allaró sáza beci óibo. Kiyá? Tuñí zani fúni no manódde. Zibáye no zani no maner, hítalla eddúr óiye no. Zibáye zani fúniyóre Allah Pakor Kuran ayatoré buzí zani, endilla alem ulamattú fúni baade, zani fúni baade, fottí ekkán córiyot birudde añára solidde, hóde añárar cánti ken gil goi, gór gan nái. Sinta gorí soón no báiyain ókkol, ze ziyát asé yíanor mazé ekkán hoboror zaga nái. Ekkán hoboror zaga nái de, bad bidecór mazé zará asé taráttu kiniyóre hobor diya forer. Endilla, eta hañsé decór mazé ziín asé híinottú no. Ene murda loiyóre hañdor mazé tíai táa fore. Ó báiyain ókkol, sinta goijjó né? Kiyá hoboror zaga nái de ziyáte ammá de dito no de de lacóre. Ene mori zagói baade murdar, ene jisim yían de ziyáte ammá de gañraibólla buli añárar dóde kader nái. En thaimor mazé añárar ki bái thanatani, maramari diya, munafiki gorá, ezzon loi ducmoni gorá. Ene iín hádisor uldha, Allah tabaraka wa taalar Kuranor bilkúl uldha. E hotálla báiyain ókkol añárattú cánti hári giyé de. Kiyólla cánti hári giyé ehón buzí faijjó né? Córiyot biruddi solidde tolla, Allah biruddi solidde tolla, Rosul biruddi solidde tolla. Héndilla musolman hoi nam dór, ene tuáñre zonaza foribar cómot de musolman hoiyóre beggúne zai gobá diya forer, tuáñr zaimor mazé dari gún nái erai félaiyó. Belóddi mari lal gorí zete to hoicco ói zor goi. Ene moitto monot nái, moribar hotá kiná yad nái, endilla córiyotor ahkam tuáñr bútor nái, endilla tuáñr fuzzíyandir bútor nái, endilla Kuran ar hádisor cíkkar mazé tuáñre dahá no za, endilla duniyar zedún nafaki ham asé, inor mazé tuáñre dahá za. Etolla buliyóre tuáñr añár cánti hári giyé de báiyain ókkol, bodda ókkol. Kiyólla buliyóre deccán hári giyói, hone goijjé de, uite goijjé, ite goijjé, iín beggún misá hotá hoódde kiyamotor din honikka basi no faribá. Iín fottí ekzonor daittó iman basa, fottí ekzonor daittó foroz nomaz fora. Endilla zedún córiyotor ahkam asé, iín beggún fottí ekzon balek maiyafua morotfuattún, zaré zendilla gorí Allah foroz goijjé, iín manonnán zoruri. Ehón añára ki goijjí? Ze ziyát así ammá de, foórai, borai, mane endilla dec hárai baade yó, mane hotágan hoilé háñçor uore buraburi hoiyé fán. Buijjó né, córiyot sailé kessú nái. Zaimot sailé dari nái, endilla hoçé tufi, hoçé, mane nomaz, hoçé dua, mane endilla zedún asé córiyotor ahkam, beggúlun, mane héndilla biyar thaimot ailé zoutuk lowa, mane endilla 24 gónta háram hotá howa, háram hamani, ín beggún añárar bútore góli giyé, keéngorí añárar bútore cánti aibó? Kuranor mazé hoódde híinoré beggúnor uldha solidde, añára beci icca manúic. Aksór eri, abar eén asé dé né, honikka nuwas noforedde né ebbere, no, alaiyazubillah, endilla hono no. Allah duniyar mazé, mane, bála manúic raikké, gorér dine gorér, kintu añárar zati ba, ek nombor, ekzon loi ekzon ducmoni gorár mazé ek nombor foijjé. Fura duniyar mazé hásorot rakoiyar bútore ei Ruáingga zati ba ek nombor foijjé. Aijja 10 bosór, 12 bosór research gorí saiyí dé, ene ek koumoré ek koume, ene endilla muhábbot raké, añárar bútore ek koumoré ek koumoré, ín ezzone ezzone nosinódde óile buijjó né, ehón fothafot kobó dite hoçiya saá dóri mare hoibó dé. Ín hoçé faiyó dé. Íba to musulman, musulmanoré musulmane duk dódde, ín dé Allah Rosule mana goijjé, íba musulman no hoiyé, fakka musulman uba, zibáiye. Ar héndilla Allah tabaraka wa taala Kuran pak mazé hoiyé, tuáñra bou fua sibi dóri boi táikko dé, ín zinote hoiyé, المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Ene ín duniyar kessú, ene zinot, mani cúndor. الباقيات الصالحات ilahe. Endilla asé. Yani zedún bála ham asé, hín beggún Allah dorbaror mazé faiba dé, lekin duniyar zinot ín loiyóre tuáñra ín duniyar zinot, ín ahérotor kessú no. Foicá, mal, doulot ín, bou fua, beti beti, gór bari ín beggún ki? Ín duniyar zinot en hoiyé. Aijja tuñí edde añí duniyar zinot ín loi fori boi táikko, hoçé nomaz, hoçé dua, ene foicá hamai hamai boi táikko, ene nomazor thaim zargói, hóbor nái, ene zakator cómoi hóbor nái, endilla ebbáiye ebbáiye tuáñttú modot goríbar okto óiye cómoi nái, ene ín beggún bad diyóre tuñí bou fua, bou fua gorí gorí boi táikko dé illa hodún asé abbar. Ítare dórmo hoileyó nobuzé, fañs ottó nomaz forileyó nobuzé, jihad foroz óiye hoileyó nobuzé, ene endilla Allah Rosule hoiyé tikka matát diya foribó, dari raká foribó, ín nobuzé íte kessú ín. Íte ínottú nafán. Endilla Allah tabaraka wa taala hoiyé dé, kafer ókkolor kolbor mazé na kiya hótom mari diye, ختم الله على قلوبهم en hoiyé dé Allah tabaraka wa taala kaferoré na hoiyé. Aijja tuáñr edde añár, ene kolob yián, kaferor kolob dilla ói giyé goi, oçá háttun, ene alem ulama guzorer, ene fottí ekkán córiyotor ahkam guzori guzori hoór, aijja tuáñr bútor hoçé córiyot, hoçé aijja ene rahámot, ar zone zone sela rahámani, ene zone zone muhábbot gorá, aijja tuáñttú 200 asé, ar uggwá báiyore 20 tiya 5 tiya háiballa don, rahámot gorí ín nái, ar zonottú keéne duwá foicá óiye, ínore keéne súri mari lefálai faijjúm. Ene, uite kiyólla añáttu foicá loiye, uite añáttu kiyólla dhoóñr ói faijje, ín loi sinta gorí boi táikko dé, aijja tuñí edde cánti, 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 hoçé cánti tuwódde, Kuran edde hádis no maniyóre, kiyamot aiyé fán larái gorí faribá dé, bolke duniyar mazé hálak óiba dé no, ahérotor fistar mazé bekkúlun hálak óiba. Ziíne endilla gorór, ar zará híin no gorór, córiyotor dhairir mazé asó, ítara Allaró sóiyi rastar mazé asó buli acá gorí. Ar zará bái ende, añára zará muhábbottán cúdu cúri di felaiyí, musulmanore musulmanore, añára foila cúri di añára gorí loi. Kiyá? Allah tabaraka wa taala hoódde tuáñra afosor mazé juda no óiyo hoódde. Añára ehón juda ói giyí goi, kafore añáráre hámela gorí farer, córiyotor zedún ahkam asé hín beggúnore añára cúri di felaiyí, e hotálla añárar uore e musibot muúmikká jari táibo, zetodin fán añára córiyotor foñte aái no zaigói. Allah de Rosule zendilla hoiyé héndilla zodi añára no gorí dóile, añára sára zindigi bosór hái faijjúm dé, gazor uçíyore, ene dhariya biyaramor ocúd hái fán óibo. Endilla dhariya biyaram óiyore tuñí gazor ocúd hái fán óibo, bilkúl mana. Iín honódin ói no fare, cánti no faibo. Endilla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame hádis córifor mazé hoiyé, manúic uba salak, zibáye hoóde mootor baadolla toiyari goré. Mootor baadolla toiyari ki? Mane, ze ziyát giyé ammá de foicá háma hámaiyóre, bou fuaré hábaiyóre, tiañ foicá loi cúna candi zuron, bála bála hoor finon, duniyar mazé zetodilla ki asé, hána asé, híin tuwai tuwai hon, mane, bahaduri goron, motamuti foicá loiyóre foicá ola on, yián niki mootor baador amol óile koboror mazé zaibo de, ín óilde ki amale sóleha, fañs ottó nomás, sódka hairat, bála ham gora, mane, وبالوالدين إحسانا, mane, baf mare ki husne suluk gora, mane, zendilla manúic loiyóre husne suluk gora, e dóronor jinis ín tuáñr fúañti zaibo de. Hóde manúic uba bekuf, ibá beci bekuf ówa, zibáye hóde nizor nofsóye zeén hoó eén sole, bura ham loiyóre taaluk tákiyóre sole, hóde ibáye aró Allah taala loi ki goré, Allah taalar rahámotor acá goré, وتمنى على الله. Ó báiyain ókkol, buijjó né? Etolla hoiddé añára zará héndilla gorír, iínottú añára fíri zai giyói, añára dec sára, tor sára, gór sára ói giyói goi, lamba hoibar kessú nái báiyain ókkol. Eddúr foijjonto zará fúinno, onoráre tehe dilor sáte cúkuriya. Ar next time mazé yó gom mikká video loi koumor kolofot mazé rahámot zothai fari de héndilla ene video loi aibólla aññí gunágarolla onorá dua goríba. Incáallah, biiznillah, kiyamot aiyé fán añára onorá ze ziyát así yían mazé rahámotor nozore ezzone ezzone saiyúm, ar zedún córiyot birudde ham asé ín cúri diyúm. Báiyain ókkol, ekká sinta gorí saiyó na hoó. Emmikká gorí ore holla wá, ekkána gorí cík kaçiyé báfi saiyó. Fura duniyair manúic keéngorí soler, Rohingya zati íba keéngorí soler. Gór nái, tor nái. Eén hálotor mazé yó añára ebbáiyor ebbái ducmonai, ebbáiyor ebbái burayi, ebbáiyor ebbái hóraf sulluk, endilla añárar bútore kafer muciriki nogoríba héndilla zulum musolmane musolmanore gorír. Bái bodora ókkol, eddúr ma video céc goijjí, video mazé hono beyadobi óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.